Una delle tradizioni pasquali a Napoli, una delle tante di cui purtroppo si sta perdendo un po' l'abitudine, è quella dello struscio, ovvero della passeggiata per i sepolcri addobbati per, per le feste pasquali. È, è una tradizione che mescolava il sacro con il profano, come spesso accade, e che diventava anche una occasione di incontro sociale e molto spesso anche eh, l'occasione per eh, cercare un marito per la figlia ancora zitella, come in questa poesia di Raffaele Viviani che si intitola per l'appunto 'O struscio, dove purtroppo il tentativo di questa madre e di questa figlia non avrà un buon esito. 'O struscio. Giovedì Santo 'o struscio è nu via vai. Tuleto è chiena 'e gente 'ndulettata ca a pede s'ha da fa' sta cammenata pe mantenè n'ausanza antica assaje. Mammà ci andiamo? Jamme. Ma che faje? Vediamo due sepolcri e 'a passeggiata. E 'a signurina afflitta e 'ncipriata cerca 'o marito ca nun trova maje. A mamma areta, stanca, pecché ha visto ca st'atu struscio pure se n'è ghiuto senza truvà chill'atu Giesù Cristo, s'accosta 'a figlia. Titinè a mammà, ca cunzumamm' 'e scarpe! L'ho veduto e me l'hai detto pure un anno fa.